Hello, ka YouTube family member ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Tuni nikho a hi, nupi naonoi chepsah laiya neh lou ding, neh le chah som ho kahin sei ding ahin. Ajeh chu nupi ho hin naonoi chepsah lai le hin, aneh achah ho hi hoitah a avetkol louva ahile naosen damtheina asuhkhah thei ahi. Akhatna chu coffee ahin, ajeh chu coffee a hi caffeine atam jeh chun, naonoi chepsah ho hin adon teng ahile, naosen in noi hin chep teng ahile, hichun naosen tahsa jong a affect ji a. Hichea kona chu naosen chunga itobang um nom ham tile, imut khop lou, chuteng le kiphin phin jing, lhepbi thei lou a jong nao hi aumsah ji ahi. Anina a chun theithuh lampang ho hi neh lou dingin jong apha in ahi. Ajeh chu naosen hi asung, agilpi, chuteng le agiljang ho hi nem deh deh nalai, chule kikhanlhit nailou ahi jeh a chu, athuh lang acid hatna ho hi nuten ahin neh teng ahile naosen oi sunga chu effect hung um ji a, chuteng le chu naosen hi loh ji, chuteng le kiphin phin jing, lhepbi jou hi ji lou, aban le diaper chen teng ahi jongle atolah ho asan chap chup um nom ji a, aban le ama hi hitia chu atahsa anop louna tampi tah anei thei hi jeh chun, nute hon ahithei chan in hiche hi ineh lou ding uvin jong apha in, iham tia ineh ahi jongle themcha khat bou neh in apha ahi. Athumna a chun broccoli ahin, broccoli hi nupi naonoi chepsah hon ahin neh teng ahile, naosen asunga hin hui aum nom in, hiteng le chun asung puh ji a, ama jong sung nop louna anei thei ji ahi. Lina a chun ju ahin, nupi naonoi chepsah hon ju adon teng ahile, naosen in noi ahin chep teng ahile, hiche chu naosen tahsa asuhkhah a, adih dih a naosen hin lhuh lang buina ahin nei a, hichea kona chu ama jong hin mental problem chan geiya jong anei thei ahi jeh chun, lungset tah in nute ho ju don i um uva ahile, hiche hi i ju don u hi kum 2 sung beh hi nao in noi chep sunga hi i don lou ding uvin jong apha in ahi. Agupna chu peanut ahin, hichu eipao a beleilut akiti in, hiche peanut hi mi tamtah in allergic anei nom in, adih dih a medical history a allergic ana nei ho loi chun, hitobang ho chu ineh teng uva ahile, naosen tahsa a itobang hi a effect um thei ham titile, naosen hi ahai teng ahile alol else so ding, ahai nom lou ding, chuteng le ama atahsa chung hi abeh beh a san chap chap ding, chule abol chap chap ding, hitobang ho chu aum teng ahile, peanut allergic kanei ahi ti hi ihet u angai in ahi. Asagina a chun garlic, louthul kang ho khu ahin, hiche hi nupi naonoi chepsah hon aneh teng ahile, anampa khu noitui langa kona jong naosen in achep teng ahile ajah thei ji a. Hichea kona chu naosen hin noi achep nom lou, noi toh isuh toh ahile kihei mang pei pei. Hitobang ho khu anei nom thei hi jeh chun, ahithei chan a nute hon garlic jong hi ineh lou ding uvin jong apha in. Agetna a chun malcha thah lampang ho hi neh lou dingin apha in ahi. Ajeh chu nute hon naonoi chep laiya malcha thah neh teng ahile naosen jong hi a-oina ji a, atahsa hi a effect pai ji hi jeh a chu, naosen jong hi kiphin phin jing, ama jong hi anatna athuh ahi jeh chun, ahithei ahile nute hon iham tia malcha thah ineh uva hijongle themcha cha neo hitin, hiche ho hi ineh lou thei chan uvin jong apha in ahi. Akona chu kolbu ahin, naosen noi chep jing lai chule atoi thei lai ho hin, kimkhat hin allergic anei nom ji uvin, hiche kolbu chu nute hon ahin neh teng ahile, allergic anei e ti het theina chu ipi ham tile, naosen atahsa chung hi hung bol chap chup, hung san chap chup ding, chuteng le ama jong hi hung kiphin phin jing ding, hitobang chu atahsa um teng ahile, kolbu jong hi allergic anei ahi ti ihet ding uvin jong apha in, chule ineh lou uvin jong naosen a dinga damtheina ahi. Asomna a chu ahtui toh shellfish ti teng ahile, tui lah a cheng nga alum nei ho vetsahna a kaikung, ai, tuilung, chule adang dang ho jong khu kiseina ahin, hitobang ho hi naosen hin allergic anei nom in, hiche chu nute hon akhang akhang a allergic hi nei mi nahi uva ahile, naosen in noi achep teng ahile, hiche chu effect um thei ahi jeh chun, ineh lou chan uvin jong apha in ahi. Achunga som ihin sei ho jouse hi, kimkhatna dinga chu aneh le achah a dinga ima tilou maithei. Kimkhatna dinga chu allergic um thei ahi jeh a chu, hiche hi ineh ding uva ahile, icha hi ivet uva, naosen hon ahin kitupi lou ahile, nute hon ahithei chana ineh lou diuvin jong ikideisah uvin ahi. Chule naonoi chepsah laiya hi, anpha neh le chah hi itobang neh thei a neh theilou ham ti jong hi, ahithei chana i doctor ho jong ikidoh uvin jong ahoiyin ahi. Akit video phat le naonoi chep laiya neh le chah itobang ho chu ahoi ham ti ho ihin sei kit diu ahi. Tunia video achaichan kahin ve ho jouse nachung uva kipa thu kahin seiyin, na umna mun cheh uva ana damsel tauve.